Azul fell-awen. Lxir fell-awen akk. Lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-awen. Lehna n Sidi Ṛebbi iɣelben yal leɛqel, ad teḥrez ixemmimen-nwen d wulawen-nwen di Yasuɛ, Mmi-s ɛzizen awḥid. On va chanter ce chant ensemble, ma yella tebɣam. Ad necnu ccna-agi, anda ɛaceɣ-d aṭas n lbarakat deg-s. Amen, amen. Ṛṛuḥ n Ṛebbi yeddren. Ṛṛuḥ yettɛeḍḍimen isem n Lmasiḥ di mkul amkan. D kečč i d ṛṛuḥ n ttuba. D kečč kan i izemren ad tqenɛeḍ amdan ɣef ddnub. D kečč kan i izemren ad d-terreḍ mmi-k iḍaɛen neɣ yelli-k iḍaɛen. D lweqt-ik, a Ṛṛuḥ n Ṛebbi. C'est le temps de l'onction. C'est le temps de l'onction, c'est le temps de l'onction. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Amen, a Ṛṛuḥ Lqudus, amen, a Ṛṛuḥ Lqudus, amen. C'est ton temps, d lweqt-ik, a Ṛṛuḥ Lqudus, d kečč ad d-yessakun les sentinelles. D kečč ad d-yessakun les sentinelles, a Ṛṛuḥ Lqudus. Akka i d-tessakuyeḍ, a Ṛṛuḥ Ṛebbi. Akka i d-tessakuyeḍ, a Ṛṛuḥ Lqudus. Alléluia, alléluia. Teɛfiḍ-aɣ, a Sidi Ṛebbi, teɛfiḍ-aɣ ɣef umidag. Teɛfiḍ-aɣ ɣef umidag, a Sidi Ṛebbi, teɛfiḍ-aɣ ɣef umidag, a Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Mon message, c'est-à-dire tiɣri-inu, ad d-hedreɣ s teqbaylit taqerḥant. Tiɣri-inu nekkini, les sentinelles. Iqeddacen d tqeddacin yeɛyan. C'est le moment. Ne faites rien, ur xeddmet acemma-k. Ǧǧet kan Lmasiḥ ad yexdem. Ǧǧet-t kan ad yexdem, ǧǧet-t kan ad yexdem. Ǧǧet-t kan ad yexdem. Il est fidèle, d amekdi. D amekdi ay telliḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ. D amekdi ay telliḍ. Tusiḍ-d ad tesseḥluḍ ulawen yerẓen, y compris parmi tes enfants. Tusiḍ-d ad tesseḥluḍ ulawen yerẓen, y compris parmi tes enfants. Je n'ai pas prévu cette vidéo. Acḥal-agi ḥebseɣ si les réseaux, acḥal-agi sɛeddaɣ-d ayen i ilaq ad sɛeddiɣ, mais tiɣri-inu ass-agi, ma yella teɣriḍ-d ɣef la vidéo-agi, partage-itt. Sincèrement, ur ttnadiɣ ara i wakken ad ay-walin lɣaci deg winat di Facebook neɣ dans tous les réseaux, non. Mais tiɣri-inu, partage-itt parce que llan wid ad tt-iwalin, llant tid ad tt-iwalin. D lweqt n tnekra, d lweqt n l'onction, d lweqt n Ṛṛuḥ Ṛebbi. Yella lweqt n Ṛebbi ubabat, yella lweqt n umemmit n Yasuɛ Lmasiḥ, mais d lweqt n Ṛṛuḥ Lqudus. C'est le temps de l'onction. Recherchons cette onction. Nadi ɣef l'onction, nadi ɣef Ṛṛuḥ Ṛebbi tura. D lweqt ad s-tiniḍ, a Ṛṛuḥ Ṛebbi, ur s-qqar ara arwaḥ ar ɣur-i, ur s-qqar ara kcem-d ar ɣur-i, parce que yella deg-k, yella deg-m. Mais d lweqt i wakken ad s-teǧǧeḍ ad yexdem. D lweqt ad s-tiniḍ, a Ṛṛuḥ n ttuba, a Ṛṛuḥ n ttuba, a Ṛṛuḥ n ttuba, ad nsisti ɣef ttuba. La repentance. Repentons-nous. Yaw ad ntubet. Yaw ad nuɣal ar ɣur-s, ad s-neǧǧ ad yexdem. Llant leḥwayeǧ, ad yili uqraḥ, mais llant leḥwayeǧ d timeqqranin ara yeḍrun. Ad iɛeḍḍem isem n Lmasiḥ. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-k, d Ṛṛuḥ Ṛebbi ay yettɛeḍḍimen isem n Lmasiḥ di mkul amkan, mačči d kečč, mačči d kemmini, mačči d nekkini aussi. Mais d netta. D netta ay yetttebbiten awal n Lmasiḥ s licarat, d limarat, d lmuɛǧizat. Si tu te sens concerné, ma yella tettḥassaḍ belli tettekkaḍ gar widak-agi ideg ad tɛeddi lmuja, ad ten-terfed, ad ten-tessexdem, ad yili uqraḥ. Ad yili uqraḥ. Lameɛna ad tili lbaraka. Ad ilin leslak, ad yili leslak. Ad insistiɣ, ad ilint licarat, ad ilint lmuɛǧizat, ad ilin warrac imejṭaḥ ay ttnebbin, ay ttprofitizin. Aṭas ad d-yuɣalen ar Lmasiḥ. Aṭas ad d-yuɣalen ar la présence-ines, ar s axxam n ubabat. Wagi ma yella tḥusseḍ, neɣ partaji-tt, ceggeɛ-tt i wabaḍ. Ur teẓriḍ amek, tzemreḍ ad d-teɣliḍ ɣef yiwen neɣ yiwet. Yeḥwaǧ tiɣri-agi. D Ṛṛuḥ Lqudus kan i izemren ad k-iqenneɛ neɣ ad kem-iqenneɛ ɣef ddnub. D Ṛṛuḥ Lqudus kan i izemren neɣ i izemren ad kem-id-yerr neɣ ad k-id-yerr ɣer s uxxam n ubabat. Sidi Ṛebbi ad ibarek awal-is, Sidi Ṛebbi ad itebbet awal-is s ṛṛuḥ-ines. Ad ken-ibarek Ṛebbi.